זלמן בריזל האט דערציילט אז דער באר מים חיים זאגט ער מאכט אמאל עליית נשמה, רעוא דרעוין מאכט עליית נשמה, און האט געזען דארטן טויזענטער נשמות דארפן אראפקומען דא און זיי ווילן נישט, זיי וויינען שרייען ווילן נישט, געווען געווען זיי פילן נישט אויס דא די נסיונות, זיי ווילן נישט די נסיונות, זיי ווילן נישט אראפקומען, האט מען זיי געזאגט אז מען האט לייכטער געמאכט די ארבעט, מיט וואס האט מען לייכטער געמאכט? אז היינט איז יעדע קלייניקייט ווערט נחשב אויבן ווי גאר גרויס, יעדע קלייניקייט וואס א מענטש מאכט ווערט נחשב אין הימל ווי גאר גרויס, איינס, און בית, אז די עיקר וואס מ'איז מדקדק היינט אויבן איז אויף אמונה. און וואס אמונה? עוקר זיין די קליפה פון איך וואלט. ווען איך וואלט נישט געגאנגען דארטן וואלט איך נישט וואלט דאס נישט געשען, ווען איך מאך נישט דאס וואלט דאס נישט געשען, ווען איך רעד נישט דאס וואלט דאס נישט געשען, א שאד איך בין געגאנגען דארטן, די קליפה עוקר זיין. זאלסט וויסן אז דו האסט געמוזט דאס מאכן צו אלץ פון אייבערשטן וועט דאס גארנישט אנהייבן. די עוקר זיין די קליפה פון די וואלט. וואלט ער געזאגט אז היינט די עיקר וואס מ'איז מדקדק אויבן איז אויף אמונה, און וואס אין אמונה? עוקר זיין די קליפה פון איך וואלט. געדענקט רב לייבקע גלויבערמאן? רב לייבקע. דער רב לייבקע גלויבערמאן געווען מנקי הדת שבירושלים, האט זיך נאך געדרייט ביים הייליגן ינוקא ביים פראנקפורטער האט ער זיך נאך געדרייט. און איז אזוי געווען די מעשה, מ'האט אים געדארפט לא עלינו בסוף ימיו אראפנעמען א פיס. נו איר ווייסט דאך איידער מ'נעמט אראפ א פיס וויפיל אסיפות פון דאקטוירים יא נישט נישט יא. און בקיצור אזוי איז געווען אז אינמיטן operation איז איינער פון דאקטוירים ארויסגעגאנגען און האט זיי געזאגט משפחה אז מ'האט געזען יעצט אז מ'האט עס נישט געטון אז מ'האט עס נישט געדארפט אראפנעמען ווען ער גיבט אכטונג דאס און דאס האט מען עס נישט געדארפט אראפנעמען. וואס נישט אראפנעמען? וואס האט מען נישט געדארפט? די זויעריגע צו די פיש, אראפגענומען א פיס דא, מען זעט מען האט עס נישט געדארפט אראפנעמען, משום מה אזוי איז געווען אז נאך וואס ער האט זיך אויפגעכאפט פון די הרדמה האט איינער פון די אייניקלעך אים עס דערציילט אז א דאקטער האט געזאגט מען האט געזען אז מען האט עס נישט געדארפט אראפנעמען, מען האט עס געקענט אפהאלטן. האט ר' לייבקע גלייך ווען האט אים געזאגט און מען האט געזען אז דער דאקטער זאגט אז מען קען מיר אפהאלטן אראפנעמען אראפגענומען א פיס האט ער אים געזאגט אה אה אזוי פלעגט ער רעדן אזא טאן אה אה האט ער געזאגט די אויערן זאגט די אויערן האבן געהערט פון הייליגן פראנקפורטער די אויערן אז וואלט איך זאלט איך איז אפיקורסות די פיס האט מען געדארפט אראפנעמען. האט ער געזאגט, אין טעאריע, אין זייערע ספרי רפואה, דארטן קענען זיי שרייבן מ'האט נישט געדארפט אראפנעמען די פיס, אבער די פיס האט מען געמוזט אראפנעמען ווייל מ'האט דאך עס אראפגענומען, ווייל וואלט איך זאלט איך איז אפיקורסות. וואלט איך זאלט איך, די עולם ווייסט הייסט וואלט איך זאלט איך. ווי האט מען געשמועסט אזא מעשה איז אויף שניי מקרא ואחד תרגום, צוויי מאל חזר עס איבער די דריטע מאל פארטייטש עס אויף דיין וואלט איך זאלט איך פארטייטשן פאר יעדן בחור האט איך א גאנצע ספר אויף אזא וואלט איך ווען איך לערן מיט אים חברותא וואלט די משגיח און וואלט די שידוך ניין גיי ווייטער וואלט יא די בוי בוי א גאנצע ביאור אין אפיקורסות. נו ווען איך קום נישט דא, פשוט איך בין דא אריינגעפאלן, וואס האט עס אויסגעפעלט? איך גיי נישט דא. ר' מאיר לאמשינאווער איז געזעצן אמאל שבעה, נישט פאר קיין איד געזאגט, אין בית וגן איז געזעצן די שבעה, האט געהאט א גבאי אמעריקאנער האט געהייסן יעקב ביגלאייזן, און ער איז ארויסגעגאנגען נאך די שבעה האט ר' מאיר לאמשינאווער אים ארויסגענומען א שפאציר אויפן גאס, האט ער אים געזאגט, דו ווייסט יעקב, ביי אונז האט מען זיך געפירט, אזוי האט מען געזאגט, האט מען זיך געפירט אין פוילן, אזוי ווי מען האט זיך אויפגעהויבן פון די שבעה, האט מען שוין גלייך גלייך ביים אויפשטיין פון שבעה האט מען גענומען קאניאק לחיים, א שאקל. האט ער אים געזאגט, דו ווייסט פארוואס? ווייל מען זיצט זיבן טעג אויף דער ערד, און מען זאגט ס'איז געשען פון דעם, געשען פון דעם, אפשר ווען ער פארט נישט מיטן באס וועט מען נאך נישט געווינען די עקסידענט. אפשר ווען מ'מאכט נישט די אפעראציע וואלט עס נישט געשען, אפשר ווען מ'מאכט יא די אפעראציע וואלט עס נישט געשען, האט מען געזאגט מ'זיצט זיבן טעג אויף דר'ערד און מ'פילט אן די קאפ מיט אפיקורסות, דערפאר אזוי ווי מ'הייבט זיך אויף פון די שבעה נעמט מען שנעל א שארפע קאניאק, אויסשווענקען דעם מח פון די אפיקורסות, פון דעם וואלט איך זאלט איך, און זאגט ער אים שהכל נהיה בדברו האט נישט געהאט נאך איין מינוט צו רעדן. קאניאק אויסשווענקען דעם מח פון די אפיקורסות, נו. די אמונה, אמונה אין יעדע זאך, איך ווייס דער רמבן זאגט די וואך א ווארט, א פחד, ביי ראובן, פחז כמים אל תותר, פחז כמים אל תותר, די רמבן, די ערשטע זאך איידער מען זאגט אזא רמבן, אונז האבן נישט קיין השגות ווער איז געווען שבטי קה, די גמרא זאגט אין שבת אין עיני כל אומר ראובן חטא אינו אלא טועה, אונז האבן נישט קיין השגות וואס איז שבטי קה, אונז האבן נישט קיין השגות. אבער די תורה וויל אונז אויסלערנען, זאגט ראובן די גאנצע מעשה איז געווען דא, ער שיקט אונז די וואך די רמבן, דארט אין פסוק ד' פחז כמים אל תותר, זאגט ער כפי פשוטו, די גאנצע מעשה איז פונקט ווי פירשתי אין פרשת וישלח, אז ראובן האט געוואלט דא אכטונג געבן זאל נישט אריינקומען נאך א קינד, נישט ווערן קיין דרייצענטער, פארוואס? ווייל ס'וועט אים אראפגיין פון די ירושה, דער דרייצענטער? ס'איז דא א דרייצענטער וועט אראפגיין פון די ירושה. און ער איז דאך א בכור, פון פשניים גייט אראפ. האט אים יעקב אבינו געזאגט, פאר אזא פחיזות'דיגע זאך האלט אויס ווערסטו אויס בכור, פארלירסטו די בכורה אויכעט, ווייל דו מאכסט אזא סארט השתדלות וועסטו פארלירן די בכורה אויכעט, פאר אזא צעווילדעוועטע השתדלות. די לשון פון רמבן, ווען ער זאגט, מן הכתוב הזה כפי פשוטו נראה, כמו שפירשתי בסדר וישלח כי ראובן נתכוון, וואס האט ראובן דא געוואלט? נתכוון לפסול את בלהה מאביו, כדי שלא תלד לו עוד בנים וימעיטו בכורתו, על כן אמר לו, האט יעקב אבינו געזאגט, שהיא פחיזות וגלות דעת, שיחשב להרוויח, ווילסט עפעס פארדינען פאר זיין נוסח, ולא יבוא לו ממנו יתרון, רק הפסד, עס איז נאר שאדן האבן וועגן דעם. פארשטייסט אז מען פריווט אזעלכע רווחים איז נאר שאדן האבן. כ'האב שוין געזאגט מ'האט נישט קיין השגות ראובן, אבער די תורה וויל אונז אויסלערנען אז ס'איז נישטא כזה זאך פון מאכן א השתדלות שלא כרצון השם וועסטו נישט פארדינען, ס'איז נאר שאדן. איז מה בעצה, פאר איידער מאכסט אזא השתדלות בארעכן זיך וואס פעלט דיר עס אויס, האסט דאך נאר נאר הפסדים פון דעם. ס'מיינט נישט נאר אין געלט, בחורים מיט זייערע פיסטע מעשות דארטן, השתדלות פארשטייסט די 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 מה ומה, זאלסט וויסן א השתדלות שלא כרצון השם, ס'איז געווען א השתדלות, וואס איז געווען דא? א השתדלות אז זאל בלייבן, ער זאל האבן מער געלט, יא? זיין ווייניגער א קינד, זיין מער, זאגט ער, על כן אמר לו, שהיא פחיזות וקלות דעת שיחשב להרוויח אויף אזא נוסח, ולא יבא לו ממנו יתרון, רק הפסד, נאר פארלירן. דאס איז די כלל הדברים, קען נישט פארדינען פון א השתדלות שלא כרצון השם יתברך. מיט די מאור עיניים, צו אויך נישט קיין השגות די מאור עיניים, די מאור עיניים האט דערציילט ער איז געווען א יתום, ער איז געוואקסן ביי א פעטער זיינער, און דער פעטער האט געמאכט הבדלים, וואס הייסט אז פאר זיינע קינדער האט ער געגעבן ברויט מיט פיטא און פאר אים אן קיין פיטא. ער האט אזוי געוואלט פיטא, אים האט ער געגעבן אן פיטא. איז איינמאל ווען דער פעטער איז נישט געווען, ווען ס'איז געווען דודי ירד מגנו, איז ער ארויפגעגאנגען אויף די פיטא, ער האט געגעבן א מאך אים די פיטא, אריינגעקאטשעט די ברויט, ער וויל זיך מחיה זיין מיט פיטא, אריינגעקאטשעט די ברויט, נעמט עס אריין אין מויל, זעט ער ס'טיט, ער האט נישט געקענט עסן, ער האט פארלוירן די ברויט אויכעט. האט ער געזאגט, האט שוין נישט געקענט עסן די ברויט, האט ער געזאגט, דעמאלטס האב איך זיך אויסגעלערנט אז מען זוכט א זאך וואס איז נישט דיינס וועסטו פארלירן דיינס אויכעט. און דאס איז ממש די רמבן זאגט, ראובן האט געוואלט אזוי מאכן א השתדלות, האט ער דאס אויך פארלוירן די בכורה אויך. די אמונה נאר פון אייבערשטן, נאר דער אייבערשטער מאכט אלעס, השתדלות מעג מען מאכן, אבער א רואיגע השתדלות. ווי די קאצקער רבי זאגט, גמרא משנה בבא מציעא דף י', ראה את המציאה ונפל עליה, איינער זעט א מציאה און געפאלן אויף דעם, נו, ובא אחר והחזיק בה. ווער האט זוכה געווען דעם? זה שהחזיק בה זכה בה, דער צווייטער. דער צווייטער זכה בה. די גמרא גייט דארטן אריין א גאנצע סוגיא, אין המגביה מציאה לחבירו קנה חבירו לא קנה חבירו. זאגט די קאצקער רבי, דו ווייסט פארוואס דער צווייטער האט זוכה געווען? ווייל דאס מאכט א צעווילדעוועטע השתדלות, ראה את המציאה ונפל עליה. זיי רואיג, רבונו של עולם וואס איז באשערט פאר דיר גייסט זיך אראפבייגן, רואיג אויפהייבן, די צעווילדעוועטע השתדלות, נעמט מען די צו, זה שהחזיק בה זכה בה. פאלט. די עולם פארשטייט דאס, איך האב אייך געזאגט ואיכה תרגום. די השתדלות פאלט. דער נשכיזער זאגט ראיתי את מעשי קפחתי את פרנסתי. ווען די צעווילדעוועטע השתדלות וועגן דעם קפחתי את פרנסתי. השתדלות זאל מען מאכן, רואיג. א לשון אין יעבץ אין אבות פרק ג' משנה ו' זאגט ער, הממעט ב זה לך אות, הממעט בעסקים יאכל וישבע, והרודף אחריהם כל היום וכל הלילה יחסר לחמו. פון צעווילדעוועטע השתדלות. זאגט ער, א צעווילדעוועטע השתדלות למשל, א מענטש לויפט ארויס אינמיטן דאווענען, ווי לויפסטו? אבער נישט סתם וועגן השתדלות, ווייסט רבי ארז ברזל זאגט אמאל איינער, ארויסגעלאפן פאר חזרת השץ, ס'איז דא ברכת כהנים. ואני אברכם, דער רבונו של עולם זאגט צו ואני אברכם, און ער לויפט, ווי יאגט זיך צום געשעפט, זאגט עס פונקט ווי איינער לויפט אין געשעפט, ער לויפט ער לויפט ער לויפט צום געשעפט, לויפט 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 לויפט, ער קומט אין געשעפט זאגט ער אוי איך האב פארגעסן די שליסל אין שטוב, טוט די שליסל ביי ברכת כהנים, ואני אברכם, אן קיין ואני אברכם לויפסטו האסט נישט דעם שליסל, ווי לויפסטו? און נישט נאר ברכת כהנים, עס איז די גאנצע דאווענען דארט, די ירידת השפע דארט אין אשרי ובא לציון, און ווייסט רב חצקל קוזמיר האט געזען איינער אנטלויפט דארט אין אשרי ובא לציון, האט אים באוויזן אויפן סידור די ירידת השפע, דו לויפסט צו אנטלויפסט?